kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Ji̱ ram a bi ŋal bɛ nɔ, muɔ̱cɛ kɛ tham. Ji̱ ram a bi ŋal bɛ nɔ, muɔ̱cɛ kɛ tham. Jɛn gua̱a̱r la ruac ŋuɛn ni kɛ ca bi jany ɛlɔ̱ŋ kɛ la gɛr, kɛ thur bir kä ba la wɛkɛ, la wuɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dhil nɛ kɛ yɛ kɛ ga, cɛ ma kɛɛp tekɛ hit na la lɛt mi la naŋ pin jɔw dɛ wä cɛ ga. But bɛ ni riɛn i̱ diaal ca cop kä 20 ti ca na gɔw, ca cop kä 20 ti ca na gɔw. Bɛ ni riɛn i̱ diaal bɛ lɛt kä mal bä ni kun diaal tiak thin bɛ jɔn i̱ yɛ muɔcä ŋa kɛ tham. Muɔcä ŋa kɛ tham, muɔcä ŋa kɛ tham, jɛn ba lar yɛ first. Mɛ liɛŋ ŋa muɔcä ŋa kɛ tham. Kɛ ca tham ca inɛn ŋa bɛ nyɔk kɛ ka bɛ kulɛ nyɔk kɛ lil kɛ dɔŋ. Kɛ dɔŋ ca iliŋ ana kɛ dɔŋ cɛ wä kɛ gɔaa in video. So let me check and see. Ma la rɛ thin ŋu ma ci tham cɛ jɔjɔ. I don't know the reason. Comment and restriction. No. Yeah, ca tham nɛn, sorry. Ca tham cɛ nɛn. Thank you so much. Sweet B, mal ma di lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, kä British, mal ma gɔaa, mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal yɛn i̱ diaal. Cɛ yɛn ir gua̱th ni kun diaal tia thin. Canɛ cuk ni ti 35 canɛ gɔw. Cɛ yɛn ir mani ti kɔn liŋ piny. Ti kɔn cia nyuur guɛth kɛl cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ yɛn ir kä Africa, kä cɛ yɛn ir kä Africa kɛɛliw. Cɛ yɛn ir kä Ethiopia, dhɔran di̱i̱t kä Ethiopia. Cɛ yɛn ir thin kä Addis, cɛ yɛn ir kä Gambela, cɛ yɛn ir Tharpam, cɛ yɛn ir kä Panyidu. Kuan ti kɔn tanɛ thin, ti kɔn tanɛ kä kɛm ni thin. Kɛm ti South Sudan thin, amäni yɛn ji̱ Gambela ti tɔ citizen ni. Amäni yɛn refugees ti kɔn nyuur yɛn kä Gambela. Cɛ yɛn nɛr yɛn lɛr kä malɛ. Cɛ yɛn yɛn refugees ti kɔn tiakä Kenya, tiakä Kakuma. Cɛ yɛn nɛr yɛn diaal. Kɛ yɛn yɛn refugees ti kɔn tiakä capital city kä Nairobi. Yɛn immigrant ti kɔn tiakä capital city Nairobi. Cɛ yɛn nɛr yɛn refugees ti kɔn in tiakä Kampala, kɛ yɛn yɛn refugees ti kɔn tiakä Biala, kɛ tiakä Arua. Kɛ kam ni kun tɔkiɛn kä Polobɛk, kɛ gua̱th diaal tia thin cɛ lɛr kɛ mal yɛn i̱ diaal. Cɛ nyɔ lɛr kɛ mal kɛ dhɔl ti kɔn te kä Libya, kä Tubrus, kɛ dhɔl kɔn te kä Trablus. Ŋuan ti kɔn te Trablus, bɛ cɔ dhɔl sɔr biaŋ la palɛ kä ŋuanɛ ti kɔn te kä Trablus, kɛ ŋuan te kä Tubrus, kɛ ti te kä Morocco, kɛ ti kɔn te kä Tunis. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, kɛ dhɔl kɔn te dup, ti kɔn la jäl. Mi ran jalɛ tuɔ, Kuoth bɛ jäl kɛn a mal. Mi ci wä yiër, kä bi Kuoth bɛ cop yiër a mal. Mi ti kɛ Europe ti nɛr, mi cop kɛ Europe ti nɛr kɛ malɛ, mi ŋuan ja cop kɛ Europe. Mani nyɛr, mani nyiɛt kɛrɛ ŋuan gan, ti a cop kɛ Europe. Kɔn duɔm nan kui̱ jɛr yɛn ŋuan, kɔn dɔŋ ti. Mi ran wee wä kɛ dɔŋ, daw ni ri yio̱w ti ri nyɛ nɛnɛ ti kɔn ca yiër ŋu kɛn kɛ ɣöö la wä, there is no need for us, wä bi ran lɛ wä raar, mi tɛnɛ kɛ, mi tɛnɛ kɛ South Sudan na, wä na gaat, bi dis bikɛ duɔth cäŋ, bi ŋuan bikɛ wä go̱o̱r jɛ, kualat kɛn wä ŋuɛt. Thir luaak, wec rɔmɛ ŋuɛt cuɔm. So yɛn ŋuan ti kɔn in ci Kuoth yɛ naŋ. Amäni ŋuan ti kɔn in kɛn, ti kɔn te kä South Sudan, ti kɔn in kua South Sudan kaŋ kɛn ko ŋuan ti kɔn in kaŋ kɛ dhɔr. Bɛ lɛr kɛ mal in kɔn in cuɔŋ rɛy dhɔran, kaŋ dhɔran. Ko dhɔran ca bi bany piny, ɛ ba kulɛ ma yɛ jaŋ. Ŋuan ti kɔn ca lɔ jiɛn dɔŋ, kɛ White Army ca lɔ jiɛn dɔŋ. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ cakɔ dhɔr, cakɔ bi pɛl jaŋ. Ɛ cɛ lɛr kɛ mal in ŋuan tɔtɔ. Cu ŋuan ti kɔn in ci bunɛ nɛ contribution daba, bɛ wä ben kɛ duɔp di diɛn ko ɛn raan tɛ contribution kɛ duɔp di diɛn. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, yɛn ŋuan ti kɔn dɔaŋ lɔ jun ti puɔt dɛ dhɔr dhɔran. Kä bia gaŋ, bia gaŋ mɔnɛ pek ko, a jɛn guan an lap kɛ, mi dap kɛ lap bu dɔŋ thin, kɛ lap mɔ dɔŋ. A jɛn gua, a jɛn South Sudan. Cɛ lɛr kɛ malɛ, cɛ ner kä South Sudan. Cɛ ner kä Juba, bɛ ner kɔn tiakä Juba, ti kɔn in nyuur raan. Raan nyuur jɛn ko thil gua wä thin ko South Sudan a dhɔr. Ci lɛr kɛ malɛ. Ram mi cɛ lɛr kɛ malɛ cam ji mi cam rim nas. Jɛ ram cɛ lɛr kɛ malɛ mi cam ar jɛ kɛ Juba. Ba ram ma nyuurä jɛn kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ mi wee thi̱n. Mi kärɛ cɛ thilɛ gua̱a̱ wee jɛ Kakumɛ kä thilɛ gua̱a̱ wee jɛ kɛm ni diaal. Cɛ lɛr kɛ mal in i̱ diaal. Cɛ lɛr kɛ malɛ bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. First, bä ben kä news. News taban tekɛ jɛŋ amar ma kɛ tham ku kuɛ share video dan. News tekɛ video mi ca tekɛ sura mi a news tɛn area ni. Thuk yiër kä Juba ca yuɔr thuk yiër. Ca wä kuany ca wä thur bukɛ thur ŋuan ti kɔn tekɛ buɔt ni ti kɔn la jɛl tek bukɛ thur ram mi ci kɛ wä. Cɛ kɛ la wä mum thuk yiër kä thuk yiër ca na ca kɛ na. Ŋut ɛn miöth kɛ ta̱a̱ thariɛn ta̱a̱ jɛn ɛ jiɛ gɔaa ban thariɛn bɛ jɛ. Cɛ video cɛ nɛn ɛ ram mi ciɛ post mi ciɛ kɔn ca na na. Kɛ na enough security. Ca kɔ yɔr yiër kä diɛw kɛ kɛ gaat nuɔrä. Cɛ dee nan ku dee kɛ gaat nuɔrä ti ca na ca kɔ yɔr yiër cɛ dee nan. Ci pua̱nykiɛn ku rɔ bɛ raar thurɛ mɔ cɛ nɛn. Thurɛ bɛ yɛ lɔŋ cɛ nɛn wä rur. But guɛyɛ jɛ ka detail ka kɛ ni go̱r gɔaa. Detail kɛ bä kɛ go̱r ji̱n mi ciɛ nɛn thurɛ mɔ go̱r nɛ detail kɛ ni wä nakä kɛ wä ni kä bɛ tuɔɔk ni bɛ jɛ bɛ jɛ yɛ. Bɛ go̱rä bɛ go̱rä bɛ jɛ kɛ bä wi̱cä kuŋ thi̱n kɛ wä nɛy ti kɔn ŋuan kɛ lɔŋ. Nɛy ti dee jɛn dɔ̱k cop kɛ jɛn ŋuan kɛ dee jɛn ti cop kɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ kɛ ŋuan ti ŋuan. Mä kɛ ŋuan nuɔrä kɛ mä kɛ ŋuan nuɔrä ti yɛ liɔm kɛ jur ya nä kɛ Blue House kɛ ca kɛ nä rɛ Juba ca kɛ lɔ yuɔr thɔŋ mi. Bɛ bɛ lar yɛ bɛ kɛ mä nakä kɛ ca kɛ kum kɛ dee bä ca wä ti ko̱r lo̱o̱ kɛn bɛ bɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ ti ya nä kä jɔɔc jɛ ɣöö na nakä kɛ. Mä thur mi nan mi wee la gua̱a̱dɛ mä nakä kä Jubɛ bɛ jɔɔc bä. Thilɛ mi jɔɔc kɛ ɣöö gua̱a̱ nan bä thur thi̱n bɛ gi̱i̱n ni jɔɔc. But cuɔrɛ path ɛ te di mɛ kɛ ɣöö nɛnɛ la gɔaa ni ɣöö duɔɔr. Banɛ jɛ thi̱n guey. Kä ban na banɛ kɛ go̱r. Dunan kɛ jaŋ ɛn wä bɛ kɔn na yɛn na ji̱ yiër na ji̱ raar na ji̱ ko̱dä na ji̱ nikä. Dunan kɛ jaŋ ɛ dun cɛ wä thi̱n dunan kɛ jaŋ ko̱ran kɛ jaŋ cɛ wä thi̱n cɛ ko̱r mä tɔ̱a̱w kɛ. Kä cɛ ko̱r mä naŋ kɛ mä mɔc kɛ cio. Mɛ bi raan cä kɛ thi̱n kɛ wä ba kulɛ wee ciɛ lat. Cɛ ko̱r mä mi lat in jɛ kɛ wä nɛ cärɛ kɛ propaganda no. Ko̱ran kɛ jaŋ ko̱ran cɛ duth thi̱n kɛ jaŋ mɔc ɛŋɛ kɛ tham. Ko̱ran kɛ jaŋ cɛ duth thi̱n cɛ go̱r kɛ propaganda. Cɛ go̱r kɛ wä nɛ moc ni ɛ propaganda kɛ wä ji̱n go̱r ni wä no. Dunan kɛ jaŋ ɛmɛ ca luɔny raar from 2013. Ɛmɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ canɛ jɛ luɔny raar dunan kɛ jaŋ kɔn generation ɛmɛ. Cu gar tëë kɔn i̱ ca nä kɛ 83 nä kɛ 84, 85, 86 nä tëë nak kɛ SPLA. I̱ diɛn jathin. But i̱ thor mi ta̱n thi̱n dä pa̱ny mɛ tɛ̈r nä mɛ. Kɔn nɛy ti kɔn i̱ canɛ jɛ nɛn i̱ ɣöö ca ka nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ nä puc. Kä ca kɛ waŋ kɛ chemical. Ca kɛ bok kä Nasir canɛ nɛn cɛ mi liŋ ni yɛ kɛ ca wee. Ca na bok ni chemical kä Nasir. Ca dɔŋ ca kɛ nä ya kɛ waŋ, ca luee ya kɛ waŋ, ca det ca kɛ waŋ, ca ɣɔk ca kɛ waŋ, ca pɛlɛr ca kɛ waŋ. Canɛ jɛ nɛn kɔn cɛ mi go̱r wä nɛ bal ca lär ji̱ kɛ tet. Canɛ jɛ nɛn rɛy kä Pangak mi dul wal cɛ bo̱, Pangak cɛ waŋ, dul wal cɛ bo̱, te na rɛy pi̱i̱nä. Mɔyɛ ŋa kɛ tham, te na rɛy pi̱i̱nä. Canɛ jɛ nɛn cɛ mi go̱r wä ba ca lär kɔn, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Cɛ mi go̱r wä ba ca lär kɔn wä nɛnɛ ca wee, ɛ jaŋ cɛ kɔn waŋ, ɛ kɛ jaŋ cɛ dul wal cɛ waŋ, kä cɛ na bo̱ chemical kä Pangak. Cɛ mi go̱r wä nɛnɛ ba ca lär ji̱ kɛ tet. Tɛkɛ evidence, te warɛgaknɛ kɛ tekɛ thi̱n. Ma ji̱ dhol Pangak, mi la ni ka ca wä ka ji̱ Pangak kakɛ bä kakɛ waŋ. Warɛgak, evidence ni ka thi̱n, evidence ni kɔn ka thi̱n. Ma ji̱ dhol Lɔkä, mi wi̱i̱ bun nɛ ka Lɔkä, a kakɛ nä, a kakɛ waŋ, a kakɛ ka dɔŋ kakɛ ŋuɔ̱t. Jathin, video ni ka thi̱n, kä jathin ni nyuth jaŋ, cɛ gaat cɛ kɛ nä, kä cɛ män cɛ kɛ waŋ. Cɛ mi lar kɛ ni kɛ ca wee mi wa nuɔ̱n ni propaganda, ɛ kɛ propaganda ni kä kɛ tuɔ. Video ni ka thi̱n, bä dhori cɛ waŋ, bä ɣɔk cɛ waŋ rɛy Lɔkä, bä Lɔw ti yɛ nä, bä dɔŋ ti yɛ nä, bä ŋuan ti yɛ nä, video ni ka thi̱n. There is nothing mi bu lan ni jɛ, ɛ ca wä propaganda. Bɛ lar kɛ propaganda mi ka nɛn, ɛ mi ka thur, cɛ ku ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ɛ technology. Kä tɛkɛ ti kɔn in cɔal NGO nɛ ni kuala ni jo, NGO ni wä rɔɔdun ɛ kɛn dɔŋ ba na bɛ na kɛn kä thil ram bikɛ nɛn, kä thil ram bikɛ thur. But cɛ ku jɔɔc ɛ wä nɛnɛ na te camera ni, ɛmɛnɛ ŋuanɛ, ɛmɛnɛ ti kɔn in ti jieth ti in ja̱ŋ yieth na bɛ thuɔr rɔɔdiɛn bɛ ca na na kɛn thuɔr kɛ rɔ. Ɛn wä te ɛmɛni ya kan, ti ca dhɔm, Kɛ ca ciek kan ɛ dhiec nɛ ŋuan ɛ bä kɛl kɛn jak ya lum kɛn kuɔ bä kɛ wun nɛ ba bä ŋar kɛ nyɛn nuɔrä kɛ ba bä ŋar kɛ män nuɔrä. Cɛ tuɔɔn nɔnɔ. Ja thin tɛkɛ evidence nɛ kä tɛkɛ mäni ca lɛr kä kɛ ti tëë ca la ni jɛ lɔrä. Tɛkɛ män tɛkɛ evidence. Lar jɛ kɛn ɣöö kɛn ca kɛ rɛp ca kɛ ka̱n. Ɛ nɛy ti nyin ŋuan tekɛ thi̱n ɛmän ɔ kä tekɛ thi̱n ɛ nyɛrɔ kɛ nyɛrɔ kɔn ya näk ya ka̱n ya näk kɛ ɣöö ca thuɔ̱k bi lar kɛn. Ɛ thi̱n ca ŋa̱c kɛ kɛ ɣöö dhɔr ciɛ nyɛ ŋu ca nɛ nɛy mɛn ŋa̱cnɛ jɛ ciɛ mi go̱r mɔŋ kä ciɛ mi go̱r ruac kä ciɛ mi go̱r propaganda. Ɛnɔnɔ bä jɛn ɛ thi̱n. Kä rɛy Bentiu ɛn ɣöö cɛ Bentiu cɛ bo̱ cɛ rɛy Bulä cɛ bo̱ cäŋ mi cɛ ŋuɛn ni ɣöö ɛn ɣöö cɛ rɛy Bulä cɛ bo̱ kä Bulä bɛ yiëëth kɛ kɛ jathin. Bɛ gin ni yiëëth kɛ kä bɛ yiëëth kɛ ji̱ Bentiu. Ciɛ mi go̱r propaganda kä ciɛ mi go̱r ruac kä ɣöö ca wen nɛ ɛn nɛ lar ji̱ America, ɛ ji̱ America kɛ go̱r ko̱r kɔn nɛn kɔn ni duɔɔr mi tuɔɔk kɛ nɛɛkɔ. Dhilɛ mi lar kɔn ji̱ raar guɛc kɔn ni ɣöö nɛnɛ cɛ dee tuɔɔk kɛ nɛɛkɔ ko̱ ci ni kul cop guäth mi gɔaa. Cakɔ dee mi gɔaa dee nhor ran kɔn kɔrɔda. Ŋä ba kä puɔ̱ny. Ini kɔn a bot ɛ ji̱ raar. Ɛn kɛn mɛckɛlɛ. Ji̱ raar kɛn solution. Ji̱ raar cikɛ mɛckɛlɛ. Ji̱ raar kɛ kɛn solution go̱r kɛn ɛ thuɔk kɛn ji̱ raar. Kɛ guamɛ te dee thi̱nɛ. Mi cakɔ but ɛ walɛ mi kɔn te dee raar ɛ bi nɛ biɛt. Ciakɔ ku jiök kuɛ biɛt kä kuɛ nääth dee kɔn te cäŋ. Dee kɔ biɛt kɔn wunɛ mi te dee gaat kɔ kɛɛl. Ɛ ram mi te raar tɛk kɛn tɛk Australia tɛk Europe. Lätdɛ. Dee cie man luäk lät dee luäk dee cie man kä rɔ̱diɛn dee cie man luäŋ dee ram luäŋ ni man kɛn gua̱n kɛ dee man kɛ nyiman. Dee nɛ lät. But ku kɔn nhɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn nhɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn i̱ kɔn te ni raar kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti diɛl nhɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔkɔ wä nuɔ̱ɔ̱r. A cäŋ mi ta̱a̱ thor biɛl ɛmɛ nhɔkɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi cɛ liŋ a dun wä la wathin. Ko kɔn nhɔkɔ nuɔ̱ɔ̱r. A cäŋ a luaak Kuɔth mi ca bi wä na pal ci ma bi na wä pal kɛ nyin i̱ nyaŋkɔ. Mi ca bi wä na pal la jɛ kɔ ni ka America ba wä pal ni piny ni thɔŋɔ. Ba wä piny. Ba kɔ ticket ni kɔ tem. Ciɛ wä dhaan ni kɔ dee wä nyuur America bi dee kɔ pal America mi kawaii ni kɔ kɛɛl. Lakin kɔ nhɔkɔ dhɔr. Kɔ nhɔkɔ jɛ dhɔr ba wä nɛn. Ba kuiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä dhɔr jɛ nɛn. Thil di bal min go̱o̱r kɔ ba lat bi nɛn lat kɔ dhɔr a bi nɛn lat lap kɔn. La kui̱ raan kɛ yɛ ji̱ raar. Ɛ nhɔkɛ ni ko̱r ko̱r bi nɛn nhɔŋu. Ko̱r bi nɛn kɔ nhɔk yɛ kɔn ji̱ raar ŋu ba ji̱ thi̱n. Ɛ raan ku bär ben kä yɛ yɛn kɔn tia̱a̱ la kɔn ji̱ raar nhɔkɛ ko̱r. Ko̱r ba kɔn nhɔk ba ku kuac thi̱n. Ŋu mi jiök kɔ thi̱n kɔn. Naŋɛ ni yio̱k kɔ. Kɔn jakɔ yio̱k kɛ refugees camp. Kɔn gɔ̱a̱r kɔ gaar ram ca nä. Kɔn ram ca nä ba kɔ support. Kɔn luɔk kɔ ram mi ca man nä. Kɔn luɔk kɔ dɔŋ ci dɔŋ kɔ la jakä yio̱w dee pany guanan ca kɛ juic thi̱n ba kɛ jakä yio̱w. Ɛŋu mi dee ni ɛ nhɔk thi̱n kä jakɔ dee yio̱w kɔ. Duŋ thilɛ ɣöö yɛn. Ɛ yɛn ɛ lɔc jun tiak tiak ɛ jealous kɛ kɔn tiak ɛ jealous kɛ kɔn ji̱ raar. Kuay lɛ nä jealous. Kuay lɛ nä tiɛɛl. Tiɛɛl ɛ kɔn kɔn yɛn ji̱ raar ji̱ raar ji̱ raar mɔ ŋä kɛ tham. Ɛ ji̱ raar ɛ jiɛk ɛ ji̱ raar ɛ go̱r kɛ ni ko̱r ɛ kɛn. Kɔn ciɛ wä go̱r kɛ ni ko̱r. Kɔn ɛ kɔn ni ji̱n cam jiɛc mi̱th ni kɛɛl kɛ ja̱a̱n du cu na näk. Kɔn ji̱ raar ɛ kɔn ni ji̱n cam jiɛc. Mi̱th ni cu na kulɛ näk. Cakɔ ji̱ pen mi̱eth. Mi̱th ni mäni ji̱ cieŋ nu ya pen mi̱eth kɛ lakin cu na wä näk cieŋ kɛ bi ja̱ŋ lɔc ku tiɛɛl kɛ ji̱ bi kursi di kulɛ gaŋ. Ɛ jɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Wä ni mɛ kä America mɛ wa lät wä ni lät mɛ te ni panyɛ. Ci nɛ wä gaŋ ni kursi ni kɛ wa ni bi ni wä lät ni wi̱i̱ lät kɛ lat du. Mi ciakä pal porä nyi cieŋ. Cä kɛ mëë tuɔɔk duun Nasir. Duun Nasir mëë tuɔɔk ɛ. Ca yɛ muc wuɔ̱ɔ̱r in gɔaa ca yɛ jiök kɛn gaa Nasir yɛn a ɛ. Thin ɛ mac kɛlɛ. Kɛ ji̱ ji̱n kumɛ. Ji̱n wee nɛɛku ji̱ di. Ca rɛy ŋɔ̱ŋ ɛ kɛn. Ci te di̱n ni pua̱ny ni kiɛn ca yio̱w nɛn ɛ pik. Ca bi yio̱w ca pik. Mac kɛ män nath ɛ kɛn. Mac kɛ nyieen nath ɛ kɛn. Ci lät gaa nuni kɔn ji̱ cieŋ kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ci lät gaa nuni kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ lät kɛ gaa nuni kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛɛku ti naŋ kɛ. Ɛ mëë ca cäp mëë ca lar yɛ ɛ cap. Ɛ White Army. Nɛɛku ti naŋ kɛ. Ca cɔl ɛ White Army ca ruac kɛ ca jiɔn nɛɛku ti bia wuɔc kɛ ci nɛ kɛ go̱r ko̱. Culture a kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ca go̱r kɛn ŋa̱r jɛ ŋa̱r kɛn. Culture a ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r kɛn nɛ yɛ ti. Nɛɛkun ti bia naŋ kɛ ga̱rä. Cakɔ yɛ jiɔn. Ca jiɔn a White Army cäŋ. Nɛɛkun ti bia naŋ kɛ ja̱a̱ŋ a ti wee. Yɛn cia nɔn ni ja̱a̱ŋ ti cia nɔn ni ci kɛ jiɛc South Sudan. Ko cam kɛ nɛ ni ti mä yɛ. Ko ben ni wi̱n ɛ luk kɛ yɛ ba juɔc kɛ luk. Cɛ lar yɛ kɔ yɛn ji̱ South Sudan kɔn cam jiɛc kɔn cia ri jiɛc. Ɛ luk a kɔ cɔal la kɛ tɔr ni mɛ a luk derɛ juɔc kɛ luk. Ko raan cia nɔŋ tɛkɛ almost 10 years kɛ 15 years kɛ nɛ kɛ cam ni kuan ɛn thilɛ mä yɛ. Nɛ ji̱ lo̱k Gatkuoth ti kä America. Nɛ ji̱ lo̱k Gatkuoth ti kä America. Ci mɛ cieŋ dhɔr kɛ wa ɛ mɛ ci tekɛ 1 month kiɛ yuɔr piny cieŋ. Mɛ ci cieŋ kiɛ yuɔr piny. Ci tekɛ 1 month kiɛ cieŋ mɛ yuɔr piny. Nɛ dee America mɛ yuɔr duel piny. Nɛ dee America mɛ yuɔr duel piny. Ci mɛ tekɛ 1 month ji̱ lo̱l nyɛ kiɛ kɛ lo̱l Gatkuoth. Ci tekɛ 1 month kɛ America mɛ kiɛ bi lo̱k kiɛ yuɔr piny. Kualɛ wee kɛ nyuur kɔ kɛl kä cam kɛ nyin kɔ, kä cam kɛ buɔy ɛn kɔ, kä cam kɛ rɛc kɔ, kä lɔ rɛ nɔnɔ kɛ kɔn ci ni kɛ jiök a lɛ riet mɛ jiɛkɛ. That's the cause of Nasir. Kä cɛ kuën kawai na. Cɛ ni kawai la kap kɛ ji̱ la jiɔŋ i̱ yo. Tekɛ cuɔ̱ŋ ŋuɛnɛ. Tekɛ cuɔ̱ŋ wai amɛ kɛ dee kut i̱ tɛrɛ kɛn. Tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ dee rɔ näk kɛ na. Kuäär amä ma jɛn ɛŋä kumɛ kä thilɛ paydɛ. Thilɛ paydɛ mä no̱o̱ŋɛ. Kä thil cɛ i̱ luɔ̱ŋ kak näk ni ji̱. Kä cam ni ji̱ kä näk ni ji̱. Ram ɔ dee kul man ni jɛ di. Kua mi la nhɔk ni kɔ nhɔk ni kumɛ ni SSDF ba nhɔk SSDF ba nhɔk lɔrä. Kä thilɛ mɛ thilɛ benefit. Thilɛ mɛ yɛ. Thilɛ mi jiɛ kä jɛ ɛn gatdɛ wi̱i̱ nyuɔnɛ kɛ mi̱th mëë nyaadu kuɛn wi̱i̱ gatdɛ nyuɔnɛ mi̱th ji̱n. Wi̱i̱ nyuɔnɛ mi̱th ji̱n mëë nyi muɔr kuɛn bi ga̱r yi̱n gat nyi bay bi nyuɔn liɛmɛ gat nyi muɔr kä jɛ nɛ ŋän diec. Ɛ jɛ lo̱ŋ nɛ mëë dan ci jɛ na kɔ luaŋ kɛ rɔɔda jɛ naŋ nɛ kun. Mëë tuɔɔk kun Nasir. Ka yɛ wä go̱r ni gua̱th nɛ kun bay nɛ jiɔk ni jɛ nɛ ti cikɛ jiɛ. Ti kɛ use naŋ kɛ kɛ useless ni. Naŋ kɛ nɛ kun ti kɛ useless ni ci nɛ kɛ go̱r. Ko̱ thin kɛ use naŋ kɛ nɛ kun ko̱ kɛ naŋ kɛ naŋ kɛ. Cam kɛ nɛ kuan nɛ nɛ. Wä nɛ ma cak kɛ naŋ kɛ naŋ nɛ kun. Cia lo̱k. Cia kuɔn a bikɛ tɛɛ wun ladhim. Bakɛ cam nyin kun ladhim. Ɛ jɛ nɛ ca lo̱k wa yam ɛ jiök kuan ɛ guɔth wanɛ thin ɔ. Ci wa yam ɛ jɛ yi jiök kuan ɛ guɔth wanɛ thin ɔ kac lɔrä. Ɛ jɛ nɛ tɛn ɛ ko̱r kä Nasir. Ko̱r lɔkä ca ɛ luee lɔw ɛ kuamɛ bär. Garɛ wun nɛ bɛ na nɔ ko̱r wun ɛ yɛn wɛ. Nɛ kun ti yɛn mi go̱rɛ nɛ mɛ cɔalɛ IO wun ɛ ka ruac nyi jɛ thɔŋ mi IO. Kɔn wä diaal kɔn lɔw ti ci kɔn IO kɔn diaal. Wun ɛ nyi ka IO dun thɔŋ mi go̱rɛ IO wia go̱rɛ IO. Cia lɔ cia wun nɛ go̱rɛ nɛ ŋuanɛ. Ŋuanɛ ti ti ba mɛ kiɛn ba kä bɛ silimu kä te wä kɛ jɛbɛ. Ba ŋuanɛ ba mɛ kiɛn ba kä thol ɛ wun lony kɛnɛ gar ba mɛ lɔ kä ba kä thol ba na ba mɛ kiɛn ba kä thol ba mɛ kiɛn nɔ. Kä jɛbɛ mɔn te wä mɛ karɛ ma idɛ thol. Kä jɛbɛ la bɛ ɣɔk lɔ kä la bɛ kɛ bɛ naŋ. Naŋ kɛ Magaat. Naŋ kɛ Magaat. Naŋ kɛ Magaat. Ɛ yɛn i̱ ɛ jaŋ ɛ jɛ tëë mac. Ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr kä tëë mäc ca rɔ mäc mi cɔal ɛ Red Belt kä tëë mäc. Yɛn nuɔɔrä ɛ cuɔr tëë mäc. Cuɔr run gaŋ dee kɔ nhɔk di ruac yɔ. A jɛn ɛ nɔŋ ko̱r ci ko̱r tuɔɔk. Cia wä ca go̱r na i̱ wä kä yɛn nan nuɔɔrä mëë lɛ kɛ ŋuɔr dɔŋ tëë kɔn dɔŋ tëë kɔn tekɛ mac mi ka̱p kɛ kɛn. Tɛ mac mi dɔ̱a̱ kɛn dɔŋ tëë kɔn dɔŋ tëë cia ŋuɔr ɛ lɔkä. Tɛ mac mi ca dirɛ mi yakä waŋ ma nyin kui̱ ni kiɛ la ka̱a̱k rɔ di nyin kiɛ lar kɛ kɛn. Ti di ci rɔ kiɛn cia kɛ waŋ tëë mi a lär kä yɛ kɛn. Ɛn jɛ dee kɔn cia waŋ mɛnɛ män ti ti cia waŋ ti mi a lär kä yɛ kɛ män thuk cia waŋ ti mi a lär kä yɛ thuk. Tekɛ mi ji̱ mi a lär kä yɛ thuk cia waŋ män thuk. So ɛ walɛ mɛ mi ca na put luɔ̱ŋ ni kɔn White Army. Ji̱n kumɛ South Sudan mani cäŋ banɛ nyuur ɔ South Sudan bɛ thil South Sudan cɛ lueeni cɛ ji̱ South Sudan. Ɛ yɛ kun ɔ la yɛ kun. Bɛ dee thi̱n kɛ yɛ bi dee thi̱n. South Sudan mi cɛ lɛ can duth ko̱r can duth ko̱r yɛn ja̱a̱ŋ. Ku cia dee anɔk anɔk ja̱a̱ŋ bia kɔ bi jiɔ jɛn dec. Mi ci ja̱a̱ŋ mi ca ɣɔk ɛ ma yɛ ja̱a̱ŋ. Bia ja̱a̱ŋ päl. Kɔn White Army ci mi tuɔk kä Bentiu mi tuɔk rɛy bulä. Mi ca ɣɔk ɛ ma yɛ ja̱a̱ŋ bia wee kɛ cap palɛ kɛ lar kɛ dunia ba ɣɔk ɛ naŋ. Bia ɣɔk ɛ bi nyɔk naŋ bia ɣɔk bi thol dunia ci ɛ nɔk bia ɣɔk ɛ ti kɛ ɣɔk ja̱a̱nä. Bia raan ja̱a̱ŋ mi ma nuɔɔr bä cam jiɛc bia jiɔ wä naŋ ɣɔk ti jɛ raan dhiec. Bikɛ nɔŋ ɣɔk ti kut raan dhiec. Bɛ ɣɔk ti jɛ raan dhiec bɛ wä naŋ ɣɔk ti kut raan dhiec. Bɛ nɔŋ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ ɣɔk ja̱a̱nä kä ci kɛ ɣɔk ja̱a̱nä kɛ ɣɔk kɔ. Bia ɣɔk ɛ mac ɛ ca bi ni wa ɣɔk kɛ ɣɔk guɔ̱r run. I̱ ca but i̱ wa ɣɔk kɛ ɣɔk guɔ̱r run. Bia nɛy bɛ nyɔk kɛ jiön nɛnɛ ka lɛ yɛn White Army ŋu guɔ̱r ɣɔk kun ɔ. Bia nɛy bok. Bia nɛy bok kɛ mäc ti. Mäc ti ca ka̱m ja̱a̱ŋ ba nɛy bok ja̱a̱ŋ bia ja̱a̱ŋ bia mäc mäc. Bia jiɔ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn mäc ti. Bok ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bia ja̱a̱ŋ bia mäc mäc nyin di̱t. Bia cɔl ɛ dec bia mäc kɛ kaki. Bia jiɔ ji̱n dec. Lakin ɛ ja̱a̱ŋ. Bia jiɔ kuɛ mac ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Bia kɔ bok. Bia cieŋ kɔ mac. Derɛ bä nɛnɛ banɛ ma thiec in ja̱a̱ŋ. Derɛ banɛ ma tɔɔk ɛ South Sudan. Cɛ bi kuɛn ɛn diaal ko raan mi bia luc ni cäŋ kɛl kɛ ya bia dee piny cäŋ kɛl. Ci nyin ku ti kɔn la ti pɛl ku diaal cikɛ la kuɛn ni jɛ. La jiɔn ni jɛ ca nyin kɔn ni ji̱ mi wia wä luk bi cuɔn bi ku lar ilɔ bi na ku ni jɛ kar ŋu mɛ kar min tɛ̈r ku ni jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Thilɛ mi cɔalɛ government kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi cɔalɛ government kɛ ja̱a̱ŋ. So ba nuɔ̱ɔ̱r mɛ cam jɛ. Ba jiɔ ji̱n wä mac ɣɔ̱kiɛn nuäärä. Wi̱i̱ ɣɔ̱kiɛn wä kɛ thuɔ̱k mac rɛy lɔ kɛ mi ɣɔ̱k kɛ ji̱ ran dhiec mi kɔ jɛ ɣɔ̱k da̱ŋ wäl bi naŋ ɣɔ̱k ri jɛn ŋuan bi ka̱m kɔ. A jɛn mi la mɛt kɛ kɛn ɔ ba ɣɔ̱k na wä naŋ kɛn ba ka̱m ɣɔ̱k ri jɛn a ŋuan ba wä ŋän cɛ tɛ ɣɔ̱k Ba jiök jiɛn ŋuan nyin ku bi ja̱ŋ wä ti kut aŋuan bɛ kɛ naŋ. Ba mi nyɔk jiɛn ŋuan kärɔ̱. Kɛ ba mi nyɔk ti kuɔr ba kur bäkɛl ba naŋ ja̱ŋ. A jɛ lel yal kɛ kɛ nɔ ja̱ŋ. Ba kɛ mɛrɛ ŋän kumɛ. Kä thilɛ kumɛ. Kä thilɛ kumɛ. Thilɛ mi cɔalɛ kumɛ. So min dee lar yɛ calm down. Sorry, bia ŋa pɛlɛ kä ci temperature. Temperature cɛ wä high rɛy thurbil kɛ cɛ elevate. Ci temperature cɛ wä high, that's why ci thurbil. Cɛ tekɛ temperature mɔ ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cɛ wä high, cɛ tekɛ temperature. Yɛ dee kɔ la kuenɛ, ram mi kueth cuɔr jɛ la luɔcɛ. Cuɔr jɛ la luɔcɛ. Cuɔr jɛ la luɔcɛ ram mi la kueth mɛ jo̱o̱c kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ cɛ mɛ gɔrɛ ja̱a̱ŋ mɔ jɛ ni cakɔ muɔrɔ ko lomɔ. Cɛ ŋiɛ nan ba luɔc ni ɛn dee pany kɛ wä nɛnɛ. Ŋa̱cnɛ mɛ mi tuɔ cuɔr jɛ luɔc ja̱a̱ŋ mɔ ciɛ gɔr nɛnɛ. Ɛ kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ muɔrɔ ko ni cakɔ kan cuɔr käm ni jɛ yɛn ŋuanɛ cuɔr agitate. Cuɔr jɛ guic ciö bɛ muc ni kɔn agitate kɛ show bɛ muc ni show bɛ muc ni jɛ agitate. Yɛn cuɔr jɛ loc bɛ lueeni yɛ kä ram mɔ cuɔr jɛ loc ram mɔ ciɛ gɔr nɛnɛ kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ muɔrɔ kun lumɔ kɛ cakɔ muɔrɔ kun kanɔ. Ɛ cuɔr jɛ loc. Kɛ ram mɛ bi ja̱a̱ŋ ji̱ tëë nɔnɔ kɛ mi jiɛm ŋä yɛ cɛ lan kä bi ji̱ ba ji̱ tëë mi dɔɔrɔ ji̱. Ba nyuɔth jɛ ŋuɛnɛ ka thi̱n ŋuɛnɛ kä kɛ thuɔ̱k. Ŋuɛnɛ nuɔrɛ kä kɛ thuɔ̱k wayami kä kɛ thuɔ̱k wayami dap kɛ jɛ every day. Every day dap ciek ciek mi cɛ juɔ̱t tɛ cieŋ mi ji̱ dap. Kä Kinyɛ cɛ dap kɛ raan. Ŋotdɛ jɛn wayami ni ya dap. Ŋotdɛ a jɛn wayami ɛn ɔ ca dap. Raan ti jɛ guic ɛn ɔ ca dap ɔ cɛ wayami. Don't worry about it. So mi cɛ kueth ram ɔ palɛ jɛ. Cuɔr jɛ loc. Cuɔr jɛ loc ram ɔ. Kui̱ kä wun nɛ go̱r ni bɛ na agitate go̱r ni bɛ cowdan bɛ dä bɛ kɔn bɛ wi̱can bɛ ŋa̱r ŋa̱r banɛ mi latdɛ banɛ jɛ päl. Min dee lar yɛ wä kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ji̱ ram mi nan guiy jɛ ji̱n ɛ kamdan tɛ kum thilɛ kum ni kɔn ni kɔn kɛ ja̱ŋ. But bia liŋ. Bia lo̱ŋ wal mɛ. Ɛ thar bia liŋ. Bia lo̱ŋ wal mɛ. Thar bia liŋ. Bia lo̱ thar jɛ bia liŋ bia nɛ ja̱ŋ cim jɛ lar nyɛ jäŋ mi nan. Ɛ wä ni nyin kɛ lɛl kä kɛ wal lɛt kɛ wä ni nɛ cɛ ŋän busy lɔŋ kɛ nyɛn this week. Lapä busy lɔŋ. Lapä busy lɔŋ. Min dee lar yɛ kɛ news bab la ni kɛ yɛ. Ɛn wä nɛnɛ ɛ news cɛr kɛ mi ci bä liɛth ji̱ ram ɛmɛ. News pa̱nykiɛn ɛ wä tɛk ni diaal ni kä Jubɛ ja̱a̱ŋ. Ca kɔ yɔr thok yiër ɛ ja̱a̱ŋ. But ŋotdɛ ka kɛ na identify kɔ kɛ ni da̱a̱n ji̱. Amäni ɣöö kɛ ŋa̱a̱n ma ji̱ a i̱ ɣöö tëë ca yiɛn bɛ jiök kɛ ji̱ a i̱ ɣöö tëë ca yiɛn. Kä ma kɛ nɛy ti ca käm ni gua̱n ya käm ni kɛ ca kä wä na bɛ jiök kɛ ŋuan ti ca käm ni kɛ ca kä wä na. But in täämɛ mɛ ŋuɔ̱t ɛ thiŋ ɛ good information cɛ bi mɛt confirmation ti ci tɔ̱ kɛn bɛ bɛ jiök nɛy ti cä kɛ kuc jɛ ɛ ca kun na yɛ thur mi a thur kɛ nɔw. Ba bɛ la ni yɛ news ŋän ɛ go̱rä dɛ liɛpɛ ŋä bɛ go̱r mä kɛ ji̱ a i̱ ɣöö bɛ jiök kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kä mä kɛ cap bɛ jiök kɛ cap ya na mä kap kɛ kɛ guay a käp thi̱n bɛ jiök ni dia käp ya bä na. So bɛ lar yɛ ko cakɛ na cakɛ ci kɛ wä jɔɔy thuk yiër cakɛ kulɛ wä kuar thuk yiër. Nɛ to ci kɛ jɔɔy cakɛ kulɛ wä kuar thuk yiër. So kɛ Jubɛ so ŋotdɛ kan news kɛn kɛn tɔw jɛ kɛn lo̱k ko bɛ ji̱ jɔɔy. But bɛ jɔɔy bi nɛ jiɛ kɔn a dianä. Bɛ jɔɔy bi nɛ jiɛ kɔn a dianä. Thilɛ ma bi nɛ one thing. Ma bi nɛ one thing thil kɛ jɛ bi nɛ gor bi nɛ thar jɛ. Kɛl ma lar yɛ kä news nɔ ni di kɔn ti ca news. Ma ga nuɔt ti nak kɛ näkɛ ti ca käp kä thuk ca kä wä na. Bɛ nyuɔth bɛ lar yɛ kɔn ŋuan kɛ lɔŋ cuɔp kɛ jɛ jɔk kɛn kɛ cuɔp kɛ jɛ ŋuan kɛn kɛ cuɔp kɛ jɛ. Mɛm jɛ da̱r rɛw te wi̱c. So guamɔ bä kɛ wä jiɛth thi̱n wä kɛ ŋa̱nä kɛ ŋa̱nä kɛ gaat ŋa̱nä ma bɛ lar yɛ. Cu pen ɛ politik inan te kä Jubɛ mi kuan mi no̱o̱ŋ kɛ ŋuan mɔny tui̱ no̱o̱ŋ kɛ ŋa̱n no̱o̱ŋ a cuɔrɛ wä thi̱n. Ti diaal te bä thärkiɛn bä gor kä yɛ. What is going on? Ŋu mi lär wä cɛn mi cɛ kuën yɛ. Ŋuan no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ wä nɛnɛ bɛ gaat bulä. Bɛ kä wä tuɔm kä rɔ̱diɛn bikɛ yiëth kä rɔ̱diɛn. Mi ŋa̱cnɛ politik mɔ. Politik jäŋä. La cal kɛ jɛ la adrab al ab bi ab. So ŋa̱cni jɛn jɛ lät kä ji̱ Nasir mi cɛ dollar kuany, dollar a dhol kɛl kä gaat Gaaguaŋ. Kä wur in cɔal a Kaŋ Makani, ɛ dhol Gaaguaŋ. Cɛ guic ɛn wä ni nɛ thilɛ solution. Bɛ rɛ wä bɛ Gaaguaŋ, bɛ nööŋ bɛ kuɔth kɛnɛ Gaaguaŋ dädiɛn. Bi Gaaguaŋ bɛ Gaaguaŋ bɛ nä, bi Gaajaak bɛ Gaajaak bɛ nä, bi Gaajiök bɛ Gaajiök bɛ nä, bi Laap bɛ Laap nä, bi Thiaŋ bɛ Thiaŋ nä, bi Gaawar bɛ Gaawar nä. So bi Lëë bɛ Lëë nä, bi Bɔl bɛ Bɔl nä. A jɛ lɛl ɛnɔ ba rɔ nä kärɔɔdan bɛ kula but ɛ cikɛ nɔŋ nä kärɔ kärɔɔdiɛn. Ɛnɔ nɔŋ ikɔnɛ. Cɛ mɛ go̱o̱r wä banɛ ca kuën. Kä cɛ mɛ go̱o̱r wä banɛ ca lat. Kä cɛ mɛ go̱o̱r wä banɛ rual thi̱n. Ɛmɛ te thi̱n kä policy mɔ te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ wä nɛnɛ, divide the rules. Na raan kɛ däman te thi̱n ɛ walɛ ɛn policy mɔ ka liŋ ni jɛ Nuɔrä. Kɛ ɣöö Nuɔrä kuec kɛ luc nath kɛn kuec kɛ ɣöö ba raan ba wä pär kɛ näk lɔrä. Ba ram mä kärɛ ka yɛn jɛ biɛ wä nä kä Nuɔrä la bɛ jɛ. Ɛ jɛ ni kulɛ gua̱a̱r nɔnɔ kä Nuɔrä wä policy mɛ banɛ kulɛ wä mä la̱a̱n ni jɛ. Banɛ wä mä ŋa̱cni jɛ te pa̱ny policy mɔ kɔn Nuɔrä duun nɛ ɛ nak raan kɛ däman kɔn mi dan ci dämuɔr ciɛ dee go̱r biɛ nä cin ca jiɔ na wä dee dämuɔr ci dämuɔr ciɛ dee wä nä kɛ Nuɔrä tëë wal tëë gɔw. Ti tanɛ thi̱n te dee pa̱ny ti kuala buɔ̱n ca dee nä kä rɔ̱dan. Kɛ wä kɔn nhɔanɛ rɔ̱dan. But ja̱ŋ tɛth kɛ jɛ policy mɔ nɛ wal ja̱ŋ nä ja̱ŋ. Nɛ kɛ kuän dɛr ja̱ŋ diɛn nɛ kɛ kuän. Kä ja̱ŋ dɛr a diɛn nɛ kɛ kuän dɛr ci kɔakɛ duŋ kuan. Tanɛ thi̱n kä kɔn ci raan dee kɔakɛ duŋ kuan, but cɛ kulɛ pa̱ny jɔɔny te ti pa̱ny. Ɣöö gaat nyɛ ja̱a̱n tëë kɔn. Tëë kɔn ɛ ya diɛn nyɛ ja̱a̱n ɛ kɛn kɔakɛ nɛ kɛ kuan. Kuɔn nɛy ti kɔn diaal kɔn cäŋ ci bi rɔ go̱r aman ɛ buay rɔl nyaŋ ni cäŋ ci bi rɔ go̱r aman ɛ ŋuan mɔ ci lazim bi raan jɛ te karɛ ja̱ŋ, bi raan jɛ tharɛ tɛkɛ ja̱ŋ. Thi ram bi mɛr jiäk mɛ mɔ gat di̱l ɛ Nuɔɔr mɛ mɔ Nuɔɔr mɛ diɛl mɛ kuɔn bɛ Nuɔɔr bɛ kɔn na. A läth ɛ cam jiec Nuɔɔr kuɔn Nuɔɔr cikɛ dee kään thekɛ cam jiec. Lakin majority gaat Nuɔɔr ti kɔn ni nyieny kɛ naath na kɛ naath kɛn cäŋ ci bi wä thar yɛn go̱r cäŋ kɛl kɛ cie manɛ kiɛn kɛ dho̱rɛ kiɛn. Biɛ jiɛn tharɛ ja̱ŋ bɛ ni ja̱a̱n. Ciɛ bi jiɛn Nuɔɔr. Biɛ jiɛn tharɛ ja̱ŋ. Kuël ɛ mi te riɛk rɛy riɛm diɔ̱k näk raan kɛ duŋ mi̱eth. Kuɔn ni kɔn te kä Jubɛ näk kɛ duŋ mi̱eth ti pa̱ny. Te karkiɛn te kɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ mi̱eth. Jiɛn di la̱r yiɛn nɔnɔ. So gua̱a̱th nan in bi̱i̱ thi̱n, la ŋi̱i̱c jɛ ram ben nikä. Näkä cieŋ a dɛn, näkä lät kɛ, näkä culture bi ŋäc ram a ben ni. Cäŋ nɛ kɔn mi ran jiɛn kä America mɔ, mi ca cop kä Africa mɔ. La jɔc a rɛy lät nɛ kɛ ram mɔ, cɛ te a Nuɔr a puc, but cɛ te guäm nan, cɛ te rɛy, kä te rɛy Nuɔr a guam a bär. Bɛ nyuɔth. Bɛ nyuɔth kɛ ɣöö di, kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ mi guic yɛn a, kɛ ta̱a̱ nan ruac kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱ tɛ kɔt kɔt, kɛ ta̱a̱ tɛ nɛ, biɛ guic ram ciɛ ram bä guäm mɔ, biɛ ŋic, ram kärä kärä tɛ guäm for how long. Ram mi te kä kɛm, biɛ ŋic ram ɛ, mi bɛ kä kɛm, jɛ kulɛ ben kä thi̱n biɛ ŋic ram mi bɛ kä kɛm. Biɛ ŋic kɛ ŋut ɛ, bikɛ jal in jäl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jälɛ, cɛ car cɛ guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö wunɛ mi thi thuɔr biɛl nyin ŋuan ti wuɔr kɛ thi̱n. Thi thuɔr biɛl nyin ŋuan la guic kɛ kɛn. Jälɛ kɛn ɛ cur a jɛ ran. Dɛ, ɛ motor kɛl mi ɛ ben yiw, motor kɛl ɛ ben yiw, arbiɛ mi ɛ ben kɛl mi ɛ ben kä kɛm ni. Biɛ jälɛ kɛ jal kɛm mi nan te wi̱cɛ kɛ wunɛ ni ɛ free man. Mɛ bɛ cieŋ Nuɔrä biɛ ŋa̱c ram bɛ cieŋ Nuɔrä kɛ free man jɛ la free cɛ thuɔr biɛ la kɛ a jɛ la nä kɛ ŋu cɛ kɛ nɛn. So guiɛ ni wun nɛ jɛ na free person. Biɛ jɛ ram mɔ jɛ lɛ la free. Mi ci ran city wä jiɛ rɛy cieŋ Nuɔrä dualɛ. Kɛ wä cieŋ a la ran city guiɛ kɛn ti lar kɛ ji̱ city ti bɛ lɛ thi̱i̱ŋ wɛn tɛ dukan nu. Ɛ wɛn mɛ dee tekɛ matam nu. Kɛ wä ca mi ŋi̱i̱c wi̱c car ca ŋi̱i̱c mi kɛ matam nu. Bɛ kuɛn kɛn cam wi̱c car kä rɛy cieŋ a jɔn a rɔ nyuur bi na kulɛ mi̱th. La nyuur na guäth kɛl cɛ la ci gua̱a̱th meth ben kɛ thiaŋ bi na nyuur ba tuɔɔk ba tuɔɔk ba tuɔɔk ba no̱o̱ŋ ba tuɔ̱ŋ ba kɛ no̱o̱ŋ bi na mi̱th guäth kɛl ci na thuɔ̱k kɛ mi̱th bi na jiɛn. Ɛ mi̱th cieŋ nɔ luɔth kɛ jiɛn kuän la bi wä ba bi na nyuur guäth kɛl mi̱th cieŋ guäth kɛl. Wänɛ mɛ wi̱i̱ kɔn i̱ thir wi̱i̱ bi ka̱c wi̱i̱ kɛ wä. So biɛ jiɛ wä ciaŋ in tekɛ jɛ kɛnɛ ciaŋ cieŋ cikɛ kɛl. That's why you identify people. Ɛn ɣöö ram ɛ raan nikä. Diri yɛ ŋi̱i̱n jɛlɛ ram ɛ raan nikä. Ma ji̱ ram mi ŋi̱i̱c car kä yi cieŋ wath ni diaal ti bi ŋi̱i̱c ram ɛ cɛ raan city kä, kä ram ɛ cɛ raan dhɔaar mɛ. Ni tɛk kä dee ni jɛlɛ ni ruac ruac kɛ jɛ cɛ raan wanɛ mɛ. Ci jɛn. So raan city la dee ni nyin city wala kɔn takɔ kɛ TV, karabɛ la ŋuɔ, karabɛ cɛ ŋuɔ, la guic kɔ television, la ni nyin city. Ram nan mɔ raan dɔal la nɔ gar gar mi ci ɣɔkɔ mi ci nɛ kɛ yɛn ɣɔkɔ mi nɛ yɛn bi ɣɔkɔ bi kɔ wal bi nɛ kɛ lony bi wala nɛnɛ ba ɣɔk gui tɛ lony la bä ji̱n lony tɔ mi kɛ ben mi kɛ lony bi nɛ kɛ joc tɛ mi nɛ pua tɛ nyaŋ la joc kɛ la nɛ nyin kɛ guan tɛ thin kɛ his environment. Lat jɛ kui̱ environment nɛ dɛ biɛ ŋa̱c ram mɔ a ram mɛ bä guɛ mɛ safe tɛ guɛ mi cieŋ kɛ jɛ cieŋ kɛ lee tɔ ŋa̱c cian nin lat ni environment dɛ lat ni guan tɛ thin. Bi raan jiɛ jiɛ guan tɛ thin biɛ ŋi̱i̱c ruacdɛ wä ram mɛ bɛ nikä. Ciɛ ŋän dee ŋuray kɔ raan ni pa̱ny the first riet kɛ da̱ŋ dor kɛ da̱ŋ wan dee ŋa̱c ram bɛ nikä. Ni mɔŋ mɔŋ kɛ jɛ dee ŋa̱c ram ɛ bɛ nikä kɛ his mentality kɛ mɔŋ mɔŋ kɛ jɛ ti cäät dee ŋa̱c bɛ nikä. Dee ŋa̱c kä län luŋ bula kɛ thiaŋ mɛ ya kap nhial ni kɛ nyiee kɔ ji̱n bakɔ wä bakɔ wiaa. That mean wiaa kä mɔ wiaa ram kɛ wiaa dämɛ kɔ kɛn kɛ free ni. Ama ni thɛrɛ bɛ jiɔ wala cuɔn ni kui̱ kɛ panan yɔ alɛ ŋu yɔ ai wiaa panan yɔ bi cuɛ yɔ alɛ ku guɛc kɛ rɛ panan ni kɛn ci wiaa ni kɛn ci kɛ free ni. Guɛc kɛ ni panan ɛ cuɔn ni kui̱ panan ni mɛn yɔ wiaa ji̱n mɛ wiaa gar mɛ ni kui̱ kɛ TV yɔ wiaa cuɛ kac cuɛ mɛ lɛl cuɛ mɛ lɛl kɔ jɛn guiɛ according to his culture. That's why kä kɔn min bia ŋa̱c different culture ni la wäkɛ jɔɔy gua̱a̱r nan ci na nyuur. Nɛy ti kɔn in cam jiɛc mɔŋdiɛn kɛɛliw la mɔŋ kɛ ni ɣöö dee tɛm mi dee cam kä naath kɛn. So jɛn i̱ kuën yio̱w kɔn guɛy ni rɔ̱dan ɛ ma thier mi ca lar ɛ ji̱thɛ ɛ jiath ba ŋi̱i̱c dee ni kɛ. Pan cɛ thiec ɛ cɛ jiön ɛ nɛ tɛkɛ dämandan mi ti ciekɛ kɛ juey. Ci, sorry, ciekɛ dap kä ciekɛ ca rɛɛt. Duel wal kä Kakumɛ ɛ go̱o̱r ɛ luɔk cäŋ bɛ yɔr kä thiaŋ dan kɛ thiaŋ dan cɛ thuɔk ɛ lär bak kä mi nan ni thaa kɛl bak, I think. Cäŋ jiö jɛn ɛ wä duel wal wä duel wal bɛ gat wä guil duel wal kɛn man ko cɛ lɛ ben niɛn cäŋ kɛ thaŋ gan lɛ wä lɛ gat lɛ wä guil kɛn man ma tɛ cak ti ca kam jɛ kɛ gat ca lɛ lɛ di kɛn ɛ kɛn nurse na ti kɔn cɛ ku jiö ji̱n wërɛ. Nɛy ti kɔn ca ŋä yɔr kä ti ca ŋä jiök kɛn bi nɛ nyin kɔ rial kä ram kɛl kä Alaska bä kɛ lat mi wä ciöt kiɛn ben. Ram kɛl kä cäŋ jiö jään ŋä kä ID du. Tɛk kä Nebraska cäŋ jään kä bä ciöt kiɛn bä lat mi wä yio̱k kiɛn wä ben. Ram kɛl cäŋ jiö käm ni ŋä Cash App du cɛ jɛ kä Cash App du. So nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ nɛy kɔn ci respond, nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ nɛy ci respond. Kä wä nɛnɛ ɣä a ba dhol mɔ a ba luäk ka ŋa̱c ba luäk kädi 20 nä kiɛn, 50 nä kiɛn, 10 nä kiɛn ka kɛ nä ŋa̱c. Mi wakä wä wi̱c kɛ wä cop tëëdä bä kɛ bä ka̱m raap bä nyuɔ̱th yɛ bä wä kädi rɛdä bä kɛ wä jɛ kɛ talpon dɛ mi nan jɛ jɛ kä kɛn ciötdɛ bä kɛ jɛ kä jɛ. Kä bɛ jɛ kä ciöt na bɛ jɛ ni kɔn ca yɛ jɛ kä yio̱w ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kä bä kɛ bä nyuɔ̱th lat bä ni kɔn ci moc ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa. Ci nyimaar kɛnɛ ci wänɛ ba yio̱k kiɛn ba rial kä cä kɛ jɛ kä ID dä. Nya William Dɛŋ. Cu diɛɛr William Dɛŋ kɛnɛ gua̱n ciëndɛ nɛ Gar Peter kɛnɛ iti kɔn ti ci wänɛ nɛ bikɛ yuɔr kä ŋutɛ kä nyin kiɛn kɛ kɛ nɛ ben. Kɛ tha̱a̱ŋ nɛ da̱ŋ rɛw ti kɔn ci wee bi nyin kiɛn ben. Ŋotdɛ thin ito kin a nyɔk gɔr ko cä ran jol a gɔr ŋä kä kopɛ kul tekɛ evidence kɛ bäny ni ŋä jɔw bi ŋä jiɔ dɛŋ ŋä nɛ go̱rɛ bä rɔ mar kä nɛ ti luak kɛ ram tɔ. And then bä ciötdu bɛ gɔr. Yes, Galuk, go̱rɛ contribution bä. Tɛkɛ ram ci ŋä yɔr ti kala ŋä jiɔ ŋän bä kɛ ja bi ku dä kä rɛw thaŋkiɛn ba kam nɛ ti kɔn luak kɛ piny thaŋkiɛn ba kam ram tɛ juiy bä kɛ bä nyɔn a dään bä nɛ kɛ dään mi ca la nɛ kɛ. Ci ram a dul a ŋun mi cɛ ŋä jɔ lɛl nɛ bɛ lɛl cɛ kɛ lɛl jɔn ŋä titi kɛ riɛ luɔ dhol mɔ titi cɛ kɛ luɔ nɛ guan mɛnɛ. Ɛ nɛ kä kɔn ɛ lat ŋa̱cnɛ jɛ wä kɔn jɛ lan gua̱th dial te gua̱th ti ŋuan ni gua̱th dial kɛ luɛ kuth nɛ yuɔr nɛ yio̱w piny, yuɔr nɛ yio̱w piny kɛ community nɛ yuɔr nɛ yio̱w piny kɔn cie nyaŋu yuɔr nɛ yio̱w piny ti yɛ ŋuan ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛn wä kɔn nɛ ti kɔn te kɔn kä Western world. Ɛ cɛ pɛn jɔwdan cɛ pɛn wi̱dan in duɔr. So nhakɛ jɛ ɛ mä däk ji̱ bä ɛ jɛn wä nɛ radiɛn thi̱n bilɛ nyɔk luäk kä radiɛn luäk inɛ bä. Radiɛn luäk inɛ kä radiɛn thi̱n bilɛ nyɔk luäk cɛ dee mär jiön ɛ ram ɛ min kär luäk mi ci luäk ni dan diɔk muk ɛ ben mi wa 150 cop ɛ kɛn bäkɛ jɛ kä jɛ. Bäkɛ jɛ bäkɛ jɛ bikɛ cop kä jɛ bikɛ gɔw ba lɛr kä duɔr bi wɛla 150 kɛ wɛla 50 bä tɔ bi ben tɔ bäkɛ bɛ jɛ kä jɛ ba lɛr kä duɔr bä. A jɛn ɣöö mi cɛ i̱ cuir cɛ lun i̱ ɣöö nɛnɛ ji̱n. Ɛmɛ kiri jäk kɛ kiri muɔ̱c kä ram mɔ ŋun nɔw. Tɛkɛ dee diɛn mi ŋäc yi̱n mi la̱t tɛkɛ diɛn mi di̱i̱t mi ci la̱t. Mi ci la̱t mi ci yio̱w jakä jɛ ŋa̱c jɛ ciɛ ŋän jakä. Walɛ mɛ run muɔlɛ jakä every day. Mi cɛ ŋä mam ram yɛl jiɛ tëë bɛ gul a kan mi cɛ jiɛ bɛ jakä jɛ cɛ ŋä jiɛn dhiɛ jiɛ rɛw jiɛn diɔk. Ram la jakä ci ram la jakä yio̱w wäl sometime ni kɛn kinyɛ kɛn yio̱w kan bɛ ran yio̱w kɛn yio̱w wäl ti. So ko thil ŋä duɔr. So min dee lar yɛ ciɛ wun kɔn diaal canɛ jiäk yɛ diaal jiäk yɛ ŋa̱c yɛ canɛ cuuc lakin thilɛ ŋu. Canɛ bi cuuc kɛ wä muɔ̱c nɛ nɛ kɔn ŋa̱c nɛ jɛ wä kuoth ɛ thi̱n. Bɛ kɛ kam kɔn ca lar ɛ Baibol mi ciɛ thop kɛ tëë camdu. Biɛ wä nyɔk jɛ kɛ tëë cuecdu duɔr biɛ thop nɛ bɛrɛ nyɔk ben nɛnɛ duɔr biɛ thop nɛ duɔr bi kulɛ kun ca muc. A jiɛn ti kɛ riɛk lakin duɔr thop jɛ nɛ bi kuoth ji̱ nyɔk muɔc. Ciɛ mi ta̱r ruacdɛ pa̱nyɛ ŋän go̱o̱nä pual pua̱ny kä ruacdɛ. La thiee kä ram mi cä lät duɔl a jiɔn jiɛm. Puɔth ni ŋä pual pua̱ny ɛn ɣöö ŋɔa diaal dee ŋä bi kua jiɛ bä kua jiɛ mɔ cɛ nyɛn di̱t ni jɛn. Puɔth ni ɣöö dee ŋä puɔ̱nydu bɛ pual. That's it, jɛn in go̱o̱rä. Mi yi but lɛr ŋä mɛ gɔaa puɔth ŋä jiɔn ŋä dee ŋä puɔ̱nydu bɛ pual. Pual pua̱ny. Lenyɛ yio̱w. Kual pua̱a̱ny lenyɛ ɣöö ti kɛ $1 million. Cäŋ ti kɛ $1 million kä bec puɔ̱nydu kɛ puɔ̱nydu cɛ puɔl cɛ rɛm mi thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ diaal bikɛ thuɔ̱k kɛ ilac ɛ yio̱w tɔ. Pual pua̱a̱ny lenyɛ $1 million. Pual pua̱a̱ny lenyɛ trillion dollar. Pual pua̱a̱ny puɔ̱ny ni mɛ puɔl puɔ̱nydu lenyɛ trillion dollar. Raan mɛ puɔl puɔ̱nydu ɛ puɔl lɛ jɛ li̱ek ki bɛ thiec juey mi ca nɛ wä jiäk ca wä ji̱n ti kɛ jɔk ɛmɛnɛ. Pual pua̱a̱ny lenyɛ million. Kä pual pua̱a̱ny ɛ lɛp ran lɛp ɛmɛ. Camɛ mɛ leth kä lɛp camɛ mɛ kɔ̱i mɛ ɛ jiök raan ŋa bi mɛ gɔaa biɛ jiɛ mɛ gɔaa. Cäŋ ciɛ wä jiäk walɛ biɛ jiɛ run. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ la bɛɛkɛ cäŋ kɛl duɔ̱ɔ̱r cɛ bäŋ ɛ walɛ. Ci Kuoth dhɛ Kuoth thiëŋ walɛ bɛ ka̱m ji̱ walɛ. Ci Kuoth dhɛ Kuoth thiëŋ walɛ Kuoth dhɛ muɔc bɛ mi walɛ. Ci 100 dee thok walɛ mɛ bi 100 jiɛ run. Biɛ lɛ wä jiɛ 100 after yi cu after ci dee kɛ 3 months, 6 months. A biɛ pa̱r wee wä bi rɔɔd wä jiɛ 1000 kä 1000 kuay lɛ jiɛ diɛ nän. A cɛ rɛ jiɛ 1000. Wi̱i̱ jiɛ kɛ wä di kɛ ɛnɛ jɛ 100 ɛ jaŋ idan. Ɛnɛ jɛ kulɛ cuɔl jiɛ Kuoth kɛ double. Bi ŋa̱cnɛ wä nɛnɛ ji̱ yio̱w jiäk Africa lɔ̱ŋ jakɔ jiäk alɔ̱ŋ, yes. Ci nɛ ji̱ nɛ cuc kɛ ja̱ ci kä puɔ̱nydu puɔlɛ mi cuc kä puɔl puɔ̱nydu kuŋ nɛ jiäk. Kä guun ni pual pua̱ny derɛ ŋuan ni jɛn kɛ $1 million. Mä ji̱n te ti kä akan kä wi̱i̱ thok kɛ insurance kɛ bec puɔ̱nydu. Ŋuan ni jɛn kä wä nɛnɛ bi puɔth bi ɛ jiɛ. Kä wä nɛ bi jiɛ nɛ ni yio̱w bi käm ni kɛ bikɛ te kä akan ba kulɛ wä ti yio̱w bi kä ruac ŋän ta̱kɛ ta̱kɛ yio̱w 10,000, ta̱kɛ 15,000, ta̱kɛ 30,000, ta̱kɛ 200,000 kä akan. Yes, tekɛ ji̱, but puɔ̱nydu cɛ puɔl. Mɛn tɛlɛ dɔ̱ŋ ci puɔl bä. Dɔ̱ŋ ti ŋuani cari ti dhuri ni ŋuani cari ŋän dee rɛ ko thurbil mi ninɛ dee rɛ ko cieŋ mi ninɛ tɛ mi cɛ ko jɔk di cikɛ la 300 dee mɛ ko nyɔ ko bi wuju bɛ tekɛ ti kɛ humum ca kɛ jalap ti kɛ humum ti kɛ lot of agitation ti ŋuan ti kula lɛl kɛ wuju ti nyin ti lɛl kɛ cikɛ cop. Lakin raan mɛ puɔl puɔ̱nydu bi keer bi rɔ jiɛn puɔ̱nydu puɔl ɛ yet bi rɔ denyɛ bi rɔ jɛ ɛnɛ lɛm ni bɛ cɔl ɔrɔ lɛm ni bɛ rɔl puɔ̱nydu puɔl ɛ yet bi wa ithɛm diktor wa jɛ diktor ti yɛ juey puɔl puɔ̱nydu. Ɛnɔ lenyɛ million dollar kä bɛ kä naath bɛ kä nɛn kɔn puɔth kɛ ji̱ kɛn nɛnɛ. Nyamaar bi Kuoth ji̱ moc. Garmaar bi Kuoth ji̱ moc. Nyamaar bi Kuoth ji̱ moc. Gatdämaar bi Kuoth ji̱ puɔth. Nyinyimaar bi Kuoth ji̱ puɔth. Ɛ kɛn kɔn kulɛ jiäk nɛ kɛn million tɔ. Kɔn kɛ Western world lɛ na 24/7. Gɛr na thurbiɛlä mɛ la ka̱n kɛ naath gɛr thurbiɛl kɛ wi̱i̱ kɛ ruac kɛ lɛl mɛ ka̱n ikɛ wä ca i̱ puɔth na kɔ ca lar na nɛnɛ bi mɛ gɔaa biɛ jɛ. Kä dɔ̱ŋ ca lat this year, dɔ̱ŋ lat yɛn kɛ last 2, 3 years ago kɛ 4 years ago. Ca lat ji̱ yɛ ram mɔ kui̱ lɛ bä jiɛn walɛ mɛn ka̱n mɔ di kään kɛ accident. Di accident mi di lɛl di wä bɛ rath nyɛ kɛ nɛ mɛ i̱ tuɔɔk kä ji̱. Kä puɔth mɛ lar kɛ lat dɔ̱ŋ lar kɛ ji̱ nɛ kɛ 1980. Nɛ kɛ 1980. Ɛ ruac mɔ lar kɛ ji̱ mɔ dɔ̱ŋ kɛ lar kɛ ji̱ guut dɔ̱ŋ nɛ kɛ 1980. A ji̱n gatdä a ji̱ ji̱ mi rut i̱ bɛ jɛ gatdä a gatdä bi jal amal thim bi dɔny nɛ puɔ̱n bɛ jiɔn bi ŋa̱cnɛ wä nɛ cɛ lar pa̱ny ɛ thil ɛŋu. Bi dɔ̱ŋ bi puɔth ilɛ bɛ jiɛn kɛ a ci lar nɛ wur mi di̱i̱t. Cɛ lot ni wä duɔɔr mi ci lar walɛ mɛ bi ɛ jiɛn walɛ. Dhɔɔl kɔn nɛnɛ ci te buɔɔt ci li̱w tekɛ puɔth mi di̱i̱t bia guic dhɔɔl kɔn dɔ̱ŋ thikɛ puɔth te pa̱ny ram mi yi wä ko̱r jiɛn ko̱r ja̱a̱n mi nan cɛ tɛɛr bia guic cɛ rɛ mɛ ram mɛ thilɛ puɔth ɛ cɛ yi mɛ ci te nɛ mɛ. Lenyɛ ram mi nan ku te kui̱ mi a mi ri ji̱ bia ba pär kɛ yɛ muɔn. Rap ti jic mi di̱i̱t mɔ yɛ kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ, yɛ kɛ jic mi di̱i̱t mɔ yɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ. Mi kɛ tɔ̱ yɛ kɛ rɔ thur ba pär kɛ tekɛ high blood pressure, ɛ tekɛ HIV, ɛ tekɛ hepatitis B, ɛ tekɛ hepatitis C. Bia jiɛ raan tɛ jɛn tekɛ mi cɔal high blood pressure, tekɛ diabetes. Ya yɛ tekɛ Jubɛ tekɛ diabetes. Nä na kuɔŋ ɛ rɔ rap bi li̱w. Nä na kuɔŋ ɛ rɔ bɛ li̱w. Kuɔth ci puɔ̱nydɛ puɔl. Ba di raan yiɛn cieŋ nuɔɔr ma nɛ thɔɔr kɛ ti camɛ thɔɔr kɛ ti kɔn kä camɛ pa̱a̱mdɛ kä camɛ kɛ nɛ jɔal yiɛn rɛy yiër kä pa̱a̱m gak camɛ kɛ Bintiwun ti kɔn cam kɛ rɛy yiër camɛ rɛy kɛ kä puɔl puɔ̱nydɛ yet. Kɛ wodi ko thil du ram mɛ kuɛth jɛ thil riɛm ram mɛ te puɔ̱nydɛ mɛ camɛ ni jɛ. Thil ram mɛ kɔn ni jɛ mɛ cɛ thil rɛt mɛ wëë ko tɛk rɛt la wëë ca gua̱n. Ayo duŋ bɛ jiɛ duŋ ka gua̱n dee gɔ̱a̱r ruɔ̱n wal mɛ mɛ ka gua̱n ja̱ŋ. Ruɔ̱n wal derɛ gɔ̱a̱r wi̱cɛ tɛk ɣöö ca gua̱n ca näk gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö jɛn pen jɛ gɔ̱a̱r. Thiecni Kuoth Kuoth guɔ̱ɔ̱rdi̱n ɛŋu cieŋ jakä rɛɛt ɔ. Kɛ ɣöö ciɛ cuth jɛn bɛ la rɛɛt, ciɛ lar jɛn bɛ la rɛɛt. Ciɛ lar jɛn ŋän bɛ la rɛɛt, bɛ la rɛɛt cuakɛ, bɛ la rɛɛt wurɛ kɛ, bɛ la rɛɛt gat, ciɛ cuth jɛn. Ciɛ cuth jɛn kɛrɛ cuth ɛn ɣöö bɛ la rɛɛt. No. Ca jakä rɛɛt kɛ tet ɛ ja̱ŋ. Ciɛ mɔ dɔm gaat ɔ mɔ tekɛ kɛm ɔ mɛ a jakä rɛɛt. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ko̱r ɔ ca cuec wä bɛ la rɛɛt ɔ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ciɛ mɔ ca jakä wä bi la rɛɛt ɛ cam jiɛc nuɔɔrä mɛ te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Bi riɛm bɛ loc kä ji̱n cam jiɛc mɔ bɛ loc kä ji̱n riɛmdɛ ɛ ram ɛ ca nä. Ɛ rɛɛt ɔ mɔ wiɛɛdɛ bɛ loc kä ji̱. Ji̱n cam jiɛc mɔ mɔ näk naath mɔ näk nuɔɔrä mɔ kä ji̱n a ji̱n nuɔɔrä. Ci gar bä tɔt ci jakä bɛ la rɛɛt. Bi wiɛɛdɛ bɛ loc puɔ̱nydu. Cu ji̱ ram ɛmɔ i̱ cam jɛ support ɔ. Ɛ ɣöö ti kä America mɛ, ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe, ti ni kä mu i̱ cam jɛ mu jɛ support ɔ. Bi rɛɛdɛ bɛ loc puɔ̱nydu. Biɛ jɛ cäŋ kɛl kɛ tëë kuɔth mi la rom na mi la loc na kä history. Dhil wä gaar ŋän mɛ cieŋ jak kä bä tënɛ mɛ. Ɛ mi dan cä ram mi jiɛk cä wrong person jɛ kɔn support. Riɛm ram ɛ ci kur ca kur nɛ kɛ wä muc ram ɔ support. Jɛn a ci luc puɔ̱ny ni mɔ. Ni nyin ŋuan. Yɛn ni kɔn tia dɔr pɛn ŋuan yɛn. Kä ram mi a mi̱th kä Jubɛ mi a gɔny nanä. Ni kɔn tia thɔr jiɛn ti cia puɔt ca juɔc ciën ɛ kun ŋuan yɛn. Puɔ̱ny kun bikɛ puɔl dhɔn puɔ̱ny ram mi a maroth mi a cam riɛm nanä. Yɛn ni ti kɔn ti cia wär yɛn ɛ jiɛn. Puɔ̱ny kun bikɛ puɔl. Dhɛ ram mi a cam jɛ mi a nɛn a kä Jubɛ ni. Yɛn ni kɔn tia raar tia kä Mɛrkɛ mɛ. Ti luaakɛ nɛ ti kɔn ci cuuy. Pua̱nykun bikɛ puɔl dhen cam jiɛc mi a cam yio̱w kä Jubɛ ni. Nɛy ti kɔn tia raar tia kä America mɛ tia kä Australia tia Canada. Luaak ram mi cuc mi Kuoth bɛ yɛ luäk pua̱nykun bikɛ puɔl dhen puɔ̱ny ram mi. Jany tëëkä pua̱r jɛ riaŋ. Puɔ̱t riaŋ. Jany tëëkä puɔ̱t riaŋ mi riäŋ kɛ riɛm nath. Jany tëë lar kɛ nuɔrä jany tëë kɛ gɔaa. Lar kɛ nuɔrä jany tëë kɛ gɔaa mɔ. Lar kɛ jɛ nuɔrä a jany tëë kɛ a gɔaa kɛ kui̱ kɛ wodi. Lar kɛ jɛ nuɔrä. Wä jany tëë kɛ gɔaa. Lar jɛ nuɔrä a jany tëë kɛ gɔaa lar jɛ di. Ɛ wä bi ti ŋuan ti gɔw bikɛ nɛn. Bi gaat do̱o̱du bikɛ nɛn. Bi gaat nyaadu bikɛ nɛn. Bi gaat gatdu bikɛ nɛn. Bi dɔŋ nhiamdiɛn kä puɔl puɔ̱nydu. Ci na bi cuini cäŋ a i̱ wa̱a̱ duel wal ta̱a̱ kɛ ruɔ̱k mɛ bɛy ɛ i̱ wa̱a̱ duel wal ɛ ŋän lɔcɛ mɛ bɛcɛ ɛ ta̱a̱ kɛ high blood ɛ ti kɛ mɛn ɛ ko̱o̱n nɛn ɛ ti Kuoth thɛɛk ji̱ kɛɛl. Tɛkɛ män ti a gat pi̱th kä Mɛrkɛ mi ti bɛ lap rɛt mëëdan kɛ ci bɛ lap rɛt kä Mɛrkɛ mi a gat pi̱th rɛ pa̱ny puɔl pa̱nykiɛn. Dhɛ ram mi a näk na kä Jubɛ ni. Ɛn bapɛ jiön yɛn ɛn nɛy ti kɔn ca näk kä Jubɛ. Nɛy kɔn ca näk kä Jubɛ bä thar yɛn bɛ go̱r. Ti ca wä yuɔr yiër ɛ ja̱a̱ŋ bä thar yɛn bɛ jɔl kɛ go̱r. Ca bi pär jiön nɛy ti kɔn näk kɛ nɛ kɔn näk kɛ nɛ kɔn näk kɛ gaat ŋa kɛ gaat ŋa kɛ gaat ŋa no. Bä jiön ni yɛn nɛ lɔcdun kɔc liɛpnɛ mi wä gua̱a̱ ben bä kɛ bä la̱t yɛ. Bɛ jiön ŋa mɛ nɛy ti group mɛn mɛ ca kɛ näk nakä kä Jubɛ. Kä näk kɛ ja̱a̱ŋ bɛ la̱t yɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi näk nuɔ̱ɔ̱r gɛr ja̱ŋ. Gua̱n tɛ̈ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛliw ɛ ja̱ŋ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔ jakä ja̱ŋ. Kä ɛ ja̱ŋ mi ci rɔ jakä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ da̱r näk kɛ naath. Ba nuɔ̱ɔ̱r mi diɛl thil ram mi rɔ pär kɛ näk lɔɔrä. Nuɔ̱ɔ̱r mi diɛl mɛ ti lɔcɛ kɛ di̱i̱l nuɔ̱ɔ̱rä ci ti dhɔŋ riɛm ran. Kɛ riɛm ran thim bɛ lät kä ji̱. Yɛ dɛr yɛn mi ti kɛ ni yɛn walɛ mɛ ti lɔc kɛ wunɛ ni a diri luäk kɛ ni ti kɔn in cɛ lar yɛ wä dee kɛ luäk. Mɛ ti lɔc kɛ ni yɛ. Bi nɛɛkɔn bikɛ luäk. Mɛ ti lɔc mɛ tɛkɛ luäk. Bi nɛɛkɔn bikɛ luäk. Kä lɔc mɛ däk ji̱ bä gɔaa cɛ jiɛk. Jɛn dee kuën yɛn mɛ gɔaa bä cɛ jiɛk. So jɛn dee kuën yɛn nɔnɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, bi Kuɔran bɛ yɛ gaŋ.